A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zatv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo buangh doic caux yie orqc, Jiem En orqc, ih hnoi mbuo caux jienv lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac, yaac lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou, weic Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac weic mbuo lingh wuonh nyei maengc orqc. Ih hnoi se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi yiem 2 Ko^lin^to 11 zaang 12 mingh taux 15 yiemc oc. Mbuo borqv jienv jiex daaih norm norm leiz-baaix ih zanc mbuo yiem 2 Ko^lin^to. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Ging-Sou se Tin-Hungh longc Baulo fiev daaih, lengc jeiv nyei gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, liuz bun mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv sienx fim nyei jauv, hlo faaux yiem sienx fim, yaac hiuv duqv beiv samx mangc jaav nyei fin-saeng, jaav nyei gong-zoh. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux ndau wuov zien gong-zoh se hnangv haaix orqc. Mbuo buatc taux Baulo duqv nuqv jienv gorngv taux zien gong-zoh hnangv haaix. Liuz ih hnoi mbuo oix daaih taux gorngv taux jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix, dongh mbuo oix beiv jienv mangc liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv taux ih hnoi mbuo buatc haaix dauh njaaux nyei Ging-Sou fai mbuo muangx fin-saeng yiem YouTube, yiem Facebook fai yiem haaix yaac baac naaiv lungh ndiev ih jaax hnoi hungh hec gorx haih muangx fin-saeng buangv nzengc. Mv baac mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih hiuv haih samx duqv cuotv gorngv benx jaav nyei gong-zoh, jaav nyei fin-saeng fai jaav nyei zien leiz. Weic naaiv benx longc jienv haic, mienh muoz-doic aac, maiv haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo maiv duqv samx mangc, maiv haaix dauh haih caux meih zueiz jienv liuz koi YouTube bun meih muangx fai zunh doz orqc, yiem YouTube fai yiem Facebook. Weic zuqc meih ganh koi daaih mangc nzunc baav meih oix zuqc samx gorngv naaic zien fai jaav. Cingx daaih mbuo oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac samx ei jienv Ging-Sou cingx daaih haih tengx duqv mbuo orqc. Zien gong-zoh jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv maaih hnyouv nzaeng jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh weic bun Ziouv Tin-Hungh. Zien gong-zoh guaax hnyouv taux jiu-baang, maiv bun zuqc nduov. Zien gong-zoh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx fai Giduc nyei kuv fienx hnangv. Naaiv se jiex daaih wuov norm leiz-baaix. Mv baac ih hnoi mbuo oix daaih mangc gaax, jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix nor. Baulo fin-saeng duqv gorngv yiem 12 yiemc mingh taux 15 yiemc gorngv taux jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix nor. Ninh maaih eix leiz hnangv haaix, ninh zoux nyei jauv hnangv haaix. Se gorngv ninh mbuo zoux hnangv naaiv funx benx jaav nyei gong-zoh. Weic naaiv bun mbuo koi 2 Ko^lin^to 11 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc orqc. 2 Ko^lin^to ndau wuov 11 zaang 12 mingh taux 15, yie oix doqc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo yaac koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc, mienh muoz-doic aac. Mv baac se gorngv mv mbienc nor, mv benx hnyouv, tov mbuo longc hnyouv muangx orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie ih zanc hnangv naaiv nor zoux, yie yaac oix zoux jienv mingh, weic maiv bun wuov deix gong-zoh maaih gorn-baengx bungx waac-maux, gorngv ninh mbuo zoux nyei caux yie mbuo zoux nyei se fih hnangv. Wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac gorngv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz, ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, muangx naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh longc naaiv deix zien leiz njaaux yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei hnyouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc se zien, haaix nyungc se jaav. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc, maiv bun jaav leiz, jaav gong-zoh, jaav nyei fin-saeng daaih nduov, daaih hoic zuqc mienh muoz-doic nyei sienx fim leih go Tin-Hungh. Daaux nzuonx bun jiu-baang mienh muoz-doic duqv hiuv taux jaav nyei za'eix, jaav nyei zien leiz, weic bun haih ngaengc jienv liuz haih simv nqoi, haih hingh jiex. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh oc. Tov Ziouv ganh korv-lienh gunv jienv dorh fai zunh Tin-Hungh nyei waac ih hnoi naaiv, bun meih nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih, ziouc joux waac gorngv cuotv daaih za'gengh yiem Tin-Hungh daaih, weic ceix mienh muoz-doic nyei hnyouv lingh wuonh, bun ninh mbuo hlo faaux nitv fatv Tin-Hungh. Ziouv aah, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh se oix gorngv taux jaav gong-zoh. Jaav gong-zoh se hnangv haaix nor? Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv taux zien gong-zoh, dongh Baulo duqv gorngv taux ninh se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei gong-zoh, ninh zoux nyei gong hnangv haaix. Ih zanc maaih jaav nyei gong-zoh bieqc jiu-baang, zoux bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang mingh muangx, mingh sienx, mingh gan, liuz zoux bun ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Liuz naaiv deix jaav nyei gong-zoh yaac nduov wuov Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo nyei mienh fai ninh mbuo caux Baulo mbuo yaac daaih dongh wuov jauv mienh. Fih hnangv nyei sienx. Mienh muoz-doic, haaix deix nyungc waac nyei fai? O, yie mbuo mv baac caux wuov deix fai caux jiez gorn nyei mienh fih hnangv nyei. Mv maaih lorqc, mienh muoz-doic. Jaav nyei fin-saeng maiv haih gorngv ninh mbuo maiv fih hnangv caux jiex daaih wuov deix. Se gorngv hnangv naaic, jiu-baang zuqc zieqv duqv zeiz nyei fai? Se gorngv, o, yie mbuo daaih nqa'haav naaiv mv zeiz, o, yie mbuo sienx ganh nyungc, ninh mbuo sienx hnangv naaic, mbuo hnamv daaih mbuo mienh zipv nyei fai? Mienh maiv dauh zipv, jiu-baang mienh maiv a'hneiv. Se gorngv jaav nyei fin-saeng hnangv naaic gorngv, mv baac jaav nyei fin-saeng maiv gorngv m'deix waac. Ninh mbuo gorngv nyei se hnangv naaiv, hnangv Baulo gorngv. Ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo se haaix nor caux Baulo mbuo fih hnangv. Ninh mbuo yaac caux Baulo mbuo zoux gong-zoh fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haiz naaiv nyungc waac yiem mbuo nyei jiu-baang fai dongh maiv hiuv nyei fin-saeng bieqc taux jiu-baang, mbuo oix zuqc samx mangc gaax za'gengh zien nyei fai. Jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix nor, mienh muoz-doic? Yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc, se gorngv mbuo mangc ganh norm dorngx nor, maaih ganh norm eix leiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo zorqv daaih ei jienv 2 Ko^lin^to 11 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc, ei jienv naaiv mangc hnangv nor, mbuo oix gorngv se dongh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv mbuo mangc maaih buo nyungc, dongh mbuo haih samx duqv buatc fai samx duqv hiuv, samx duqv cuotv gorngv naaic se jaav fai zien. Jaav nyei gong-zoh se bungx waac-maux. Yiem 12 yiemc, Yie ih zanc hnangv naaiv nor zoux, yie yaac oix zoux jienv mingh, weic maiv bun wuov deix gong-zoh maaih gorn-baengx bungx waac-maux, gorngv ninh mbuo zoux nyei caux yie mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, Baulo nyei eix leiz ninh se ngaengc jienv maiv kangv bun jaav nyei gong-zoh hoic jiu-baang, weic zuqc jaav nyei gong-zoh kungx bungx waac-maux hnangv. Baulo gorngv wuov deix gong-zoh naaic se mv zeiz ninh mbuo nyei, mv zeiz caux Baulo mbuo juangc nyei mienh. Ninh mbuo ganh jauv mienh, ninh mbuo se jaav nyei gong-zoh daaih hoic jiu-baang, daaih bieqc Ko^lin^to Zingh ih zanc yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz njaaux mienh muangx, bun mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, zunh ganh nyungc hnangv nor Singx Lingh. Baulo gorngv maiv zeiz, ninh mbuo mv zeiz caux wuov deix juangc oc. Jiu-baang oix zuqc muangx Baulo nyei waac. Jiu-baang oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc naaiv deix mienh se nduov mienh. Ninh mbuo nduov gorngv ninh mbuo caux Baulo se dongh fih hnangv nyei hnangv naaic hnangv nor, bun jiu-baang zuqc caux jienv muangx, mv zuqc faix fim, mv zuqc gamh nziex ninh mbuo njaaux nyei jauv weic zuqc ninh mbuo caux Baulo juangc gong zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jaav nyei gong-zoh kungx bungx waac-maux hnangv. Zorqv ganh dauh nyei gong daaih funx benx ganh nyei gong. Zorqv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang daaih oix tiuv, oix goiv liuz, ninh mbuo oix gunv naaiv norm jiu-baang, bun mienh bieqc hnyouv dorngc Baulo, bun mienh guangc Baulo njaaux nyei jauv, liuz longc ninh mbuo njaaux nyei waac. Naaiv se jaav nyei gong-zoh. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang maaih naaiv nyungc mienh bieqc taux jiu-baang, maiv gunv yiem ga'nyiec bieqc daaih mbuo nyei jiu-baang, fai yiem ganh norm guoqv bieqc daaih taux jiu-baang, fai yiem gu'nyuoz nyei jiu-baang nyei mienh maaih naaiv nyungc eix leiz, oix bun nqoi, oix caeqv jiu-baang, oix zuqc faix fim. Dongh bungx waac-maux nyei mienh mv baac maiv njiec buoz zoux nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se kungx gorngv waac-maux mv baac maiv haih ceix jiu-baang. Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Baulo bun ninh mbuo hiuv gorngv, ninh caux wuov deix se maiv zeiz juangc gong zoux nyei mienh, weic bun jiu-baang hiuv duqv naaic deix se jaav gong-zoh. Jaav gong-zoh maiv haih zoux gong, kungx bungx waac-maux, maiv haih ceix jiu-baang. Naaiv se da'yietv nyungc. Da'nyeic, jaav gong-zoh se hnangv haaix nor? 13 yiemc Ging-Sou hnangv, wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Mienh muoz-doic, jaav nyei gong-zoh se nduov mienh bieqc hnyouv dorngx, kungx nduov mienh hnangv. Jaav nyei fin-saeng se nduov mienh hnangv. Jaav Giduc mienh se nduov mienh hnangv. Zien Giduc mienh maiv nduov mienh. Zien fin-saeng maiv nduov mienh. Zien gong-zoh maiv nduov mienh bieqc hnyouv dorngx taux Tin-Hungh nyei jauv. Daaux nzuonx ceix ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo gunv sienx wuonv jienv faaux. Mienh muoz-doic, jaav nyei gong-zoh nyei eix leiz se hnangv Saadaan nor, hnangv Saadaan, hnangv naang nyei eix leiz. Mbuo hnamv mangc gaax, yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, Haawaa zuqc nduov, zeiz nyei fai? Naang bieqc daaih nduov Haawaa bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh nyei waac. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang fih hnangv nyei. Jaav nyei gong-zoh, jaav nyei fin-saeng youh lungh ndiev. Haaix norm dorngx maaih jiu-baang, ninh mbuo hungx jienv jiu-baang mingh. Se gorngv ninh mbuo zien gong-zoh, zien fin-saeng, ninh mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx dongh mv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu. Weic haaix diuc meih hungx jienv jiu-baang mingh liuz hnangv haaix nor nduov jiu-baang bieqc hnyouv dorngc ninh mbuo sienx nyei jauv? Mienh muoz-doic aac, naaiv se jaav nyei fin-saeng. Saadaan hnangv haaix nor nduov Haawaa, jaav nyei fin-saeng yaac hnangv wuov nor nduov Giduc mienh leih go Tin-Hungh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Baulo gorngv, zoux bun ninh mbuo leih hnangv nor Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz maiv gan longx Ziouv Yesu. Se gorngv haaix dauh bieqc jiu-baang njaaux nyei zunh doz waac, zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang maiv hnamv laanh, bun nqoi, se gorngv hnangv naaic bun cing, naaic se jaav. Nduov mienh bieqc hnyouv dorngc. Tin-Hungh maiv nduov mienh, mienh muoz-doic. Zien gong-zoh maiv nduov mienh, daaux nzuonx bun mienh nitv fatv Tin-Hungh. Setv mueiz da'faam norm dorngx dongh mbuo oix mangc, jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix. Yiem 15 yiemc hnangv nor, zoux Saadaan nyei bou. Jaav gong-zoh se zoux Saadaan nyei bou, maiv zeiz zoux Tin-Hungh nyei bou. Baulo gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou weic zuqc ninh se zien gong-zoh. Mv baac jaav nyei gong-zoh se zoux Saadaan nyei bou. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei bou, bun cing wuov dauh se zien. Haaix dauh zoux Saadaan nyei bou, wuov dauh se jaav. Ging-Sou gorngv, mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Mienh muoz-doic, Saadaan maiv maaih njang-laangc, maiv zeiz fin-mienh, maiv zeiz Tin-Hungh, mv baac ninh haih zoux goiv nyungc zeiv. Ninh se hnangv jangx hmuangx jieqv nyei, haih goiv daaih hnangv jangx njang nyei, hnangv maaih njang-laangc nyei mienh, hnangv maaih njang-laangc nyei fin-saeng, weic bun mienh zieqv maiv duqv gorngv naaic se Saadaan, cingx daaih bun mienh la'kuqv fai muangx ninh, weic zuqc ninh goiv hnangv zoux Saadaan, zoux njang-laangc nyei fin-mienh. Naaiv se Saadaan zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, jaav fin-saeng se gorngv mbuo maiv samx longx ninh mbuo njaaux nyei waac, ninh mbuo zunh nyei kuv fienx, se buatc muangx longx nyei gorngv taux Yesu fih hnangv nyei, mv baac hnangv nor setv mueiz daaih, weic ninh mbuo duqv mengh dauh fai weic duqv nyaanh, weic bun mienh duqv bieqc hnyouv dorngc taux kuv fienx nyei jauv, bun mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz zuqc buangh kouv buangh ga'naanh. Naaic se bieqc hnyouv dorngc camv nyei. Fai mbuo sienx liuz Yesu mv haih butv baengc, naaic se buatc hnangv jangx longx nyei, mv baac maiv maaih. Fai sienx gorngv sienx liuz Yesu ziouc kungx duqv Tin-Hungh ceix fuqv, ziouc maaih butv zoih, mv buangh zuqc kouv ga'naanh, mv zuqc siouc kouv. Naaic se jaav kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax Yesu nyei maengc, Yesu kouv nyei fai yiem naaiv baamh gen? Yesu dungv laengz siouc kouv daic yiem ziepc nzaangc jaax, liuz setv mueiz duqv njang-laangc. Tin-Hungh bouh ninh faaux hlang jiex, maiv maaih haaix dauh gauh hlang ndongc Ziouv Yesu. Mv baac ninh siouc kouv nyei fai? Dongh ninh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, maaih nyei, mienh muoz-doic aac. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx liuz Yesu maiv zuqc siouc kouv. Ging-Sou maiv duqv laengz waac bun mbuo gorngv mbuo sienx Yesu liuz mbuo zuqc njien-youh orn-lorqc, mv zuqc siouc kouv. Zeiz nyei, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc siouc kouv. Yesu yaac gorngv ziangx, meih mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh kouv, mv baac se gorngv taux tin-dorngh, zeiz nyei, yiem tin-dorngh maiv zuqc siouc kouv naaic zien nyei. Zoux Saadaan nyei bou se jaav gong-zoh, jaav fin-saeng. 15 yiemc Ging-Sou gorngv hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz zoux mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz wuov, ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc hnangv duqv siouc aqv. Mienh muoz-doic, mangc gaax setv mueiz hnangv haaix longc jienv haic. Jaav nyei gong-zoh mangc setv mueiz ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix. Jaav fin-saeng, jaav Giduc mienh. Se gorngv ih hnoi meih gengh zien Giduc mienh, mv zeiz ih hnoi meih sienx liuz njang hnoi guangc, mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, dongh mbuo goiv hnyouv sienx, sienx taux setv mueiz, mienh, sienx taux setv mueiz. Fai meih zoux fin-saeng, meih zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, meih jiez gorn zoux, zoux taux setv mueiz. Mienh muoz-doic aac, Baulo ninh nyei maengc, ninh jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh, ninh hiuv dingc Tin-Hungh ginv ninh zoux gong-zoh, ninh se zien gong-zoh, ninh goiv hnyouv fu-sux Tin-Hungh taux ninh setv mueiz. Ninh setv mueiz yiem haaix? Yiem loh. Setv mueiz zuqc mienh zorqv limc ndoh jienv ninh, ninh taux setv mueiz ninh yaac zoux gong-zoh, ninh corc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se zien gong-zoh. Mv baac naaiv deix jaav nyei gong-zoh dongh ih zanc hoic Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ih zanc hoic fai coqv jiu-baang lunc naaiv yiem haaix taux setv mueiz? Maiv duqv fiev taux, maiv duqv gorngv taux. Kungx bieqc daaih dangh baav hnangv, liuz hoic jiu-baang bun mienh bieqc hnyouv dorngc liuz ninh mbuo biaux mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv maaih naaiv nyungc mienh yiem jiu-baang fai maaih naaiv nyungc jaav nyei fin-saeng hoic jiu-baang, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo maaih za'eix, hnangv haaix nor ngaengc, hnangv haaix nor souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz, souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei zien leiz. Baulo oix Ko^lin^to Zingh jiu-baang souv wuonv, weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih ziex nyungc dongh Baulo guaax hnyouv. Maaih wuonh zaang camv nyei mv baac maaih zingh nyeic camv nyei, mbuo oix zuqc zorqv daaih bun Tin-Hungh longc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Naaiv se nyungc zeiv bun mbuo beiv mangc ih hnoi jaav nyei gong-zoh se hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou, ninh mbuo jangx taux wuov norm jaax lungh ndiev maaih jaav nyei gong-zoh bieqc daaih Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang coqv lunc. Se gorngv mbuo oix hiuv muonc, mbuo doqc jienv mingh, mbuo buatc camv nyei dongh Baulo porv mengh weic haaix diuc Baulo gorngv ngaengc, nzunc baav buatc hnangv jangx Baulo gorngv seix nyei, weic bun ninh mbuo hiuv gorngv, fai bun jiu-baang hiuv gorngv, zien nyei hnangv haaix, jaav se hnangv haaix. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev fih hnangv nyei. Mbuo haiz fienx camv, yiem camv norm dorngx, yiem camv norm jiu-baang, maaih jaav nyei bieqc daaih. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv sienx Tin-Hungh maiv gaengh maaih jaav camv. Ih zanc haiz fienx camv jienv daaih, camv jienv daaih, mienh muoz-doic, hnangv naaiv camv jienv mingh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Zei Guoqv, yaac maiv daan yiem Janx-Zei Guoqv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv se hiaangx, maaih jiu-baang camv, liuz maaih sienx camv. Hnangv naaic, jaav nyei mienh yaac maaih camv. Yesu gorngv mbuox sai-gorx dongh Yesu gorngv waac-beiv, zien mbiauh caux jaav nyei mbiauh. Sai-gorx zuqc haiz guaax hnyouv haic, hnangv haaix nor zoux maaih deix jaav nyei lungh muonz njormh liuz, maaih jaav nyei mbiauh ninh mbuo daaih haaz jienv, mv zeiz zien mbiauh, zorpc jienv zien mbiauh. Mingh naaic Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo mingh baeng fai? Yesu hnangv nor gorngv, mienh muoz-doic, benx mingh maiv duqv. Se gorngv mbuo baeng jaav nyei mbiauh, zien mbiauh yaac zuqc baeng guangc weic zuqc ninh nyei nzungh cunx nzoih, zuqc hoic zuqc zien nyei wuov deix. Yesu gorngv, muangx longx oc, mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic ih jaax hnoi lungh ndiev. Yesu gorngv, sueih ninh hlo daaih, mv dungx mingh baeng, sueih ninh hlo maiv fungc zoux, mv baac oix zuqc bun zien mbiauh hlo jienv faaux daaih. Taux Ziouv siou nyei ziangh hoc, Ziouv oix hnangv nor gaatv daaih zien nyei Ziouv dapv Ziouv nyei lamz. Jaav nyei wuov deix nyatv daaih zoi njiec douz nzauc buov guangc mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih ngaengc fai mbuo maiv haih laanh jienv maiv bun jaav daaih taux jiu-baang gu'nyuoz. Maiv gunv mbuo ndongc haaix laanh, ninh yaac daaih taux. Jiu-baang mienh yaac duqv muangx haiz. Zien nyei fai? Zien nyei, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi mangc gaax jiu-baang mienh koi YouTube, koi Facebook, maaih fin-saeng buangv nzengc, jiu-baang doic yaac haih muangx haiz. Mbuo mingh haamh fai mbuo mingh haangh jienv mv bun muangx duqv nyei fai? Mv duqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo njaaux zien leiz, fai se gorngv jiu-baang doic bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, mengh baeqc hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav nor, ziouc haih caeqv duqv cuotv, haih hiuv duqv horpc zuqc muangx haaix dauh fin-saeng, horpc zuqc ndau wuov sienx haaix nyungc jauv. Ging-Sou nyei eix leiz se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Jaav nyei fin-saeng buangv nzengc. Ninh zungv zuqc daaih taux mbuo jiu-baang. Ih zanc ninh daaih taux meih nyei coux gu'nyuoz, daaih taux meih nyei biauv gu'nyuoz. Weic haaix diuc? Ih jaax hnoi mbuo mangc phone, fai mbuo mangc naaiv mbuo Janx-Taiv weic มือถือ fai điện thoại fai haaix nyungc heuc yaac duqv oc. Mv baac se dongh mbuo haih muangx zunh doz waac, mbuo haih mangc yiem Facebook, YouTube fai TikTok haaix nyungc yaac sueih oc, yiem internet daaih. Maaih zien yaac maaih jaav. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih caeqv duqv cuotv jaav nyei gong-zoh. Jaav nyei gong-zoh bungx waac-maux, zorqv ganh dauh nyei gong funx ganh nyei gong, nduov mienh bieqc hnyouv dorngc, nduov mienh zoux mingh zoux daaih, gunv muangx jienv mingh zoux bun jiu-baang doic leih go jiu-baang, zoux bun jiu-baang doic bieqc hnyouv dorngc jiu-baang fai guangc jiu-baang, naaic se jaav, fai zoux Saadaan nyei bou. Tov Tin-Hungh tengx mbuo haih caeqv duqv cuotv, samx mangc taux setv mueiz nyei hnoi. Baulo fin-saeng yaac gorngv oix zuqc samx mangc setv mueiz, hnangv Yesu gorngv nyei waac-beiv. Hlo daaih taux setv mueiz nyei ziangh hoc, Ziouv oix siou daaih jaav nyei zorqv zoi bieqc douz-nzauc, zien nyei Ziouv siou dapv Ziouv nyei lamz. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih benx zien Giduc mienh fai, fai benx jaav nyei Giduc mienh? Yie maiv hiuv, meih yaac maiv hiuv yie. Mv baac dongh yietc nyungc mbuo hiuv se, ih hnoi mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh gan longx Ziouv Yesu nyei fai? Ih hnoi meih zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Ih hnoi meih gan Ziouv Yesu nyei fai? Meih kaux Ziouv Yesu nyei fai? Meih nyiemc ganh zoux faix muangx Ging-Sou nyei waac nyei fai? Zien Giduc mienh se muangx Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Taux setv mueiz Ziouv oix siou daaih. Wuov norm ziangh hoc za'gengh gamh nziex haic nyei ziangh hoc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang mienh muoz, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mienh muoz-doic, yiem Janx-Taiv deic-bung fai ni, yiem haaix norm jiu-baang yaac baac, mbuo mouz laanh mienh maaih norm hnoi Ziouv oix siou mbuo nyei sienx fim. Taux wuov norm hnoi, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo mouz laanh mienh ih hnoi dongh muangx naaiv deix zien leiz, benx dongh zien mbiauh, dongh Ziouv siou daaih dapv Ziouv nyei lamz yiem tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Mv dungx bun yietc dauh dongh ih hnoi muangx dienx taaih fai muangx Ziouv nyei zien leiz liuz, taux setv mueiz, taux Ziouv daaih siou nyei hnoi, oix zuqc nyatv jienv zoi njiec douz-nzauc fai deic nyuoqc. Hnangv naaic za'gengh nzauh haic, mienh muoz-doic, hnangv naaic za'gengh nzauh haic. Weic zuqc mbuo baeqc baeqc muangx liuz Ziouv nyei kuv fienx, baeqc baeqc muangx dienx taaih mv baac maiv haih tengx haaix nyungc mbuo. Baeqc baeqc muangx Ziouv nyei zien leiz, muangx liuz Ging-Sou nyei waac yaac maiv haih njoux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic maiv lamh longc guangc ziangh hoc, guangc zinh nyaanh. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih caeqv duqv cuotv jaav hnangv haaix, liuz bun mbuo nyei maengc yietc zungv Giduc mienh, se gorngv mbuo zoux fin-saeng, bun mbuo za'gengh zoux zien fin-saeng. Se gorngv mbuo zoux Giduc mienh, za'gengh benx zien Giduc mienh. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc zaah mangc ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie za'gengh benx zien Giduc mienh fai ni? Fai yie benx jaav nyei Giduc mienh? Ih hnoi yie za'gengh zoux zien fin-saeng fai jaav nyei fin-saeng? Yie za'gengh hnamv Tin-Hungh ei jienv Ging-Sou nyei fai? Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou se Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo dor-ziec meih oc, Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim, haih za'gengh benx zien Giduc mienh, zien zunh doz mienh, zien fin-saeng, zien gong-zoh, dongh Tin-Hungh a'hneiv bun yie mbuo zoux. Mv dungx bun yie mbuo bungx waac-maux taux yie mbuo ganh, mv baac bungx waac-maux gorngv taux Tin-Hungh nyei en yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx, mv dungx bun haaix dauh zuqc Saadaan nduov, zuqc jaav nyei fin-saeng nduov. Maiv gunv yiem Facebook, yiem YouTube, yiem internet, fai yiem haaix norm dorngx daaih yaac fih hnangv. Tov Ziouv goux jienv jiu-baang, bun ninh mbuo haih caeqv duqv cuotv, yaac haih hlo faaux, haih ginv muangx duqv horpc zien leiz, Tov Ziouv ganh korv-lienh oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Yiem naaiv dienx taaih baengh orn, shalom. Mbuo yaac zuqc mingh taux dorngx, mingh taux jauv-dorn, maiv dungx lorqc doic. Weic mbuo sienx duqv maaih noic, ziouc daaih nyei hnoi ninh gengh oix ceng. Giduc ninh liuc leiz ziangx, zorqv jauv koiv jangx, mingh tin-dorngh guenx. Dorh maiv sienx fim nyei mienh cuotv naaiv baamh gen, mbuo mbenc jienv hnyouv oc. Hnyouv mbuo zorng hnyouv mbenc ziangx, mingh bieqc jiu-baang, muangx Ziouv nyei doz. Mbuo yaac hoqc mangc Ging-Sou, longc ziepc zuoqv hnyouv, mbuo maiv ka'louv. Mbuo muangx fin-saeng zunh doz, ziouc laengz doz en daaih bun mbuo. Haiz waac yaac ei jienv zoux, cingx duqv njien-youh, maiv duqv aengx zuoqv. Bungx jienv mingh tin-dorngh guoqv, Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh yaac laengz ceix en. Hnyouv mbuo zorng hnyouv mbenc ziangx, mingh bieqc jiu-baang, muangx Ziouv nyei doz. Mbuo yaac hoqc mangc Ging-Sou, longc ziepc zuoqv hnyouv, mbuo maiv ka'louv. Mbuo muangx fin-saeng zunh doz, ziouc laengz doz en daaih bun mbuo. Haiz waac yaac ei jienv zoux, cingx duqv njien-youh, maiv dungx aengx zuoqv. Bungx jienv mingh tin-dorngh guoqv, Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh yaac laengz ceix en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.